Darlleniad o'r Efengyl Luc, penod 19, adnodau 41 i 44. Wrth iddyn nhw ddod yn ôl at Jerusalem, dyma Iesu yn dechrau crio wrth weld y ddinas o'i flaen. Petai ti hyd yn oed heddiw, ond wedi deall beth fydd yn dod â heddwch parhaol i ti, ond mae'n rhy hwyr, a dydy heddwch ddim o fewn dy gyrraedd o gwbl. Mae dydd yn dod pan fydd dy elynion yn codi gwrthglawdd yn dy erbyn ac yn dy gaed i mewn ac ymosod arnat o bob cyfeiriad. Ceidi dy sathru dan draed, ti a'r bobl sy'n byw yno't. Bydd waliau'r ddinas yn cael eu chwalu'n llwyr am dy fod wedi gwrthod dy Dduw ar y foment honno pan ddaeth i dy helpu di.